Waba nemoya wekutitsemba Sicelo enkhundleni. Watsatsa umdlalo wawubeka emahlombe akhe walitfwala licembu lakhe ngaleyo mizuzu nyana lebeyisele. Wonkhe umuntfu watsi njo emehlo kuye ngoba besekenta letibukwako. Ngoba sikhatsi besisincane waphela umdlalo baphumelela ngeligoli lelilodvwa ecandzeni. Ngako-ke batawuchubeka kulesinye sigaba kusasa. Baceceshi bakutsandza loko lebakubonile. Batsi mabafika endlini, bajabula Sicelo naMusa. Phela badlale indzima lenkhulu ekutseni liphumelele licembu njengoba Sicelo uncedzile Musa walivalela phakatsi. Ngakusasa Sicelo naMusa bacala nawo umdlalo. Phela sekunekutitsemba kulaba lababili. Bangena benta letibukwako. Wonkhe umuntfu wakhuluma ngabo, baba bondzabamlonyeni. Kantsi nebaseshi bebadlali baloku babukile. Licembu laboSicelo lawuncoba lomncintiswano. Sicelo waba mdlali lovelele wemncintiswano waphindze waba ngulohamba embili ngekuncedza, ma-goal assist. Vele ngoba besekunguDisemba emva kwalowo mncintiswano bebavala loyo naloyo aye lapho ahlala khona. Ngembi kwekutsi ahambe Sicelo bahamba naMusa bayovalelisa kaMkhize. Bafike babamukela ngetandla letifutfumalako bacoca kwabamnandzi. Zinhle wakhombisa boSicelo levidiyo lakayitfwebulile wacela kutsi amtfumelele yona ecingweni lakhe. Sibonga uloku uyancapha lokungapheli. Bavalelisa Musa naSicelo bahamba. Ya ntwana sengibonile ukuthi vele bekangakuvisisi loya mfana. Ngibone le ndlela bekasibuka ngayo, kusho Musa. Ah 60 ngaye ntwana sekwakhe konke lokho. Angisatingeni mina. Yati lenye into mfo Zethu akasangifoneli futsi mangitsi ngiyazama akalubambi lucingo. Angati kutsi ngimenteni ene benginesifiso sekutsi njengoba siya ekhaya ngingambona ngimtjele indlela ngimtsandza ngayo. Watsi Musa akabambe umoya utokhuluma naye mabafika ekhaya. Kwatsi asesemsebentini Zwane kwachamuka umlisa tsite wafike watsi ucela Mnumzane Zwane. Ngenhlanhla ucela kumuntfu lokunguye. Watsi Zwane umfunelani loyo muntfu. Lomlisa watsi utfunyiwe kutsi aletse liphasela tsite. Akhiphe i-envelophu atsi uletse yona kuZwane. Walula sandla Zwane afuna kwamukela watsi nguye lo Zwane lafuna yena. Wamniketa, wamnika nelifomu lekusayina. Wacondza ehhovisi Zwane ajakele kubona kutsi ngabe yini lokungekhatsi. Wavula i-envilophu. Wamangala wabamba umlomo, wangatsembi emehlo akhe. Wasuka ngesivinini waphumela ngaphandle wacondza emotweni yakhe. Wacondza ekhaya lakhe wangena wamtfola umkakhe lobekahleli phansi abuke mabonakudze. Simangele, ngiko loku cobo lokufunako. Ucabange kahle mkami. Utsini ngayo yonkhe leminyaka lemihle lesibe nayo? Utsini ngaZethu? Umcabangile ngembi kwekutsi ufike kulesi sincumo? Ayibukise kumkakhe yonkhe leyo mibuto Zwane. Oh! Naku imfene ihleka lenye kutsi inemsila. Lucas, wena ngembi kwekutsi wente lamanyala umcabangile Zethu? Uyicabangile yonkhe leminyaka lesibe nayo? Cala ukhiphe intfonga esweni lakho ngembi kwekutjela lomunye. Ngeke mine ngisakhona, ngicela nje usayine lawo maphepha lomunye nalomunye acale indlela lensha. Angifuni kulwa nawe, kuphendvula make Zwane. Wahlala phansi Zwane watibamba tihlatsi angakholwa kutsi njalo nje umshado wakhe uyashabalala kuhle kwematolo makabona lilanga. Wazama kukhuluma ancenga mkakhe kodvwa lutfo kuphumelela. Wacedze wahamba nawo lawo maphepha esihlukaniso. Wadvumala kakhulu Zwane watisola kakhulu ngesento sakhe. Wanyanya kakhulu wabona kutsi nguye lobhidlite umshado wakhe, nguye loletse buhlungu emndenini wakhe. Kwaba kuphela kwemshado waZwane njalo. Mamsonto wajabula kakhulu kubona mfana wakhe ngemva kwesikhatsi lesidze amgcinile. Futsi bekabonakala anemphilo Sicelo, amuhle ahlobile. Mama, ungumake locotfo. Ungumake lolungile, ungifundzisile lokuningi. Uzamile nekuvala sikhala sababe emphilweni yami, kusho Sicelo bacoca namake wakhe. Mfana wami, bengizama kwenta lokufanele. Mtali nemtali lonelutsandvo ngemntfwana wakhe Angenta ngalendlela ngente ngayo. Amkhombe ividiyo Sicelo adlala ibhola. Amamatseke ngenjabulo Mamsonto watsi uyatichenya ngaye naloluhlobo lwendvodza lagucuke waba ngiyo. Kutimo lesibukana nato sibantfwana noma sesikhulile, kunalabo labafundza lokuhle kuto bese kuba nalabo labachubeka khona lapho. Sicelo wakhetsa kufundza lokuhle esimweni lesimatima, lesimbi nalesidzabukisako. Sicelo wahlangana naZethu lelinye lemalanga kodwa Zethu wangakhombisi kumjabulela wabuta Sicelo kutsi ngabe wenteni ngoba ungati hhe? Nyalo batali bami bahlukene ngenca yasesi wakho. Kuloko wena ufuna ngijabule ngatsi konkhe kuhamba kahle. Lalela, ungusisi wami yebo kodvwa tincumo latitsatsako angihlangani nato mine. Yebo kubi kakhulu lakwentile kodvwa naye babe Zwane kube wati ncono kutsi intfo nentfo inemiphumela. Mine Zethu nginetifiso letinhle ngami nawe. Ngicela kungafeli emaphutsa ebantfu labahluleke kwenta ncono. Atfule Zethu aloku adlalisa amehlo. Watsi kuSicelo utozama. Ngiyakutsandza Zethu. Ngicabanga sekusikhatsi kutsi ukwati loko. Sesikhulile futsi ngako-ke bekungangijabulisa kutsi sitikhiphe mina nawe. Wacala ngekumangala Zethu wathula kancane. Watsi yena usakwatile ngaloku lokwentwe ngusisi wakhe. Bagonana laba lababili bacedze bahleka kwabamnandzi. Yebo kona bebatsandzana basafundza bonkhe kodvwa ngenca yekungati lutfo bebangakhoni kutjelana. Nyalo sebadzadlana bati ncono futsi nelijozi limvulile Sicelo sewuhlakaniphile kwengcondvo nakwesitaladi. Kube njalo lucala lutsandvo lwabo ngelishwa Sicelo bekajika emva kwesikhashana abuyela eJoburg. Judy wadvonsa nzima nemntfwana ngala Zwane umnika imali uma afuna ngoba naye indzaba yesehlukaniso beyiseyisha manje akwatile kakhulu. Intfo lebeyihlupha kutsi bekamtsembisa kuyomfaka sondlo ngenkhani. Kwaphela kuhlakanipha, akusimdlalo kukhulisa mntfwana Ngala akekho nemuntfu lamncedzisako njengoba naSibongile akasebenti. KwaZodwa washo tisasuka kutsi akafuni kuva lutfo. Wangena Sicelo wamtfola akhona ngoba vele utawuzula ayephi aneluswane. Bacoca lokwa nalokwa ambone Sicelo kutsi sesi wakhe akabukeki ajabulile. Wabuta kutsi udliwa yini, watsi Judy kunzima kakhulu, uva ngatsi umhlaba umfulatsele. Ngala wayekela nesikolo, uyesaba nekubuyela ekhaya ngoba kuyafana make wakhe naye utfwele nzima futsi akazange amhloniphe njengamake wakhe. Unemahloni ekumbuka ebusweni acolise. Sisi, ungasabi lutfo. Sonkhe siyawenta amaphutsa kodvwa lokubalulekile kufundza kulawo maphutsa. Futsi uma uwa kumele ube nemandla ekuvuka uchubeke ngeluhambo lwakho. Kuto, kute intfo lendlula lutsandvo lwemtali kakhulukati lamake. Wena hamba uyotitfoba kumake ucolise. Uyakutsandza, uyohlala akutsandza. Kusho Sicelo. Akukho lula njengoba usho Sicelo. Ngimone kakhulu make. Ngaphindza ngatona nami. Buka nyalo, angisanalo likusasa. Imphilo yami imile. Kufanele nginakekele Siphesihle. Angati Sicelo, asho akhala Judy. Limuva lakhe selibuyile nyalo, kumele abukane nalo ngco. Kuba nemntfwana akusho kutsi kuphelile. Usenalo litfuba, baningi bantfu labaphumelelako emva kwekutsi babe nebantfwana babancane, njengawe nje. Cala kwati lokubalulekile kuwe nemntfwana, ngiyatsembisa ngete walahleka. Mine ngabaleka lapha ekhaya kodvwa lapho bengikhona khona angizange ngikhohlwe ngako konkhe lengikufisako, amdvudvute Sicelo. Acedze aphume ahambe Sicelo. Atsi asaphuma ahlangane naSibongile anti wakhe babingelelane ngenjabulo. Ngelishwa besekayindlela Sicelo. Watfola Judy atisula tinyembeti. Wabuta kutsi yini, watsi lutfo ngaphandle nje kwekutisola ngako konkhe lakwentile. Watsi Sibongile akahambe ayocolisa kumake wakhe. Sicelo makafika ekhaya kubo. Watfola babe lomncane wakhe Juluka. Ned makambona Juluka watsi uvile kutsi wenta letibukwako enkhundleni. Wahleka Sicelo wavuma kutsi kunjalo. Wahlala phansi bacoca bobatsatfu kepha Sicelo wasola indlela bacoca ngayo Mamsonto naJuluka. Watsi kubo, Ngabe kukhona lokumele akwati yini? Watsi Juluka, Cha, kwanyalo kute. Kodvwa ngekuhamba kwesikhatsi kungenteka kukhona. Basho bahleka futsi Mamsonto wangasho lutfo ngaphandle kwekutsi mm aloku avuma lokungapheli. Kwaba sobala kutsi kukhona lokutovela la. Kusenjalo beve kunconcotfwa emnyango. Batsi akangene losemnyango. Wangena loyo muntfu kantsi nguJude angena nebuso lobuswacile. Wahlala phansi wabingelela bonkhe labasendlini ngoba bebahleka lelo hleko laboja kuhle kwelitfumba lelibhojotiwe. Watsi Judy akakadeli akaketi ngokulwa noma indzelelo kodvwa utocela lucolo nekubuya ekhaya. Tinyembeti tehla kancane ebusweni bakhe. Make, ungumake locotfo. Tifundziso takho bengitibona ngatsi kwekusho nje kodvwa whatever you did was pure and out of love. You are a true mother, a lips of a healer, hands of a killer, a soul of a fighter and a heart of a lion. Wasinakekela ungenalutfo. Kodvwa ngakhetsa kuphambuka. Ngicela ungicolele ngako konkhe lengikwentile. Ngitsembisa kwenta ncono. Ngiyacela. Tehla kakhulu tinyembeti namake wakhe uyambona kutsi namake wakhe uyambona kutsi tisemnyango. Ngakucolela kadzeni mntfwanami. Ngibonga kutsi uwabonile emaphutsa akho. Kuhle kutibona lonyatsele kabi khona ube nesifiso sekulungisa, kusho make Sonto. Wacola Mamsonto wamamukela umntfwanakhe kutsi abuye ekhaya babe mndeni futsi. Watsi Juluka naye utoncedzisa ekukhuliseni umntfwana ngoba anganacala. Bahlali, kuvuma maphutsa nekucela lucolo kucala kuwe. As much ubona kutsi wente kabi ufise kulungisa kute lokungakuvimba. Wajika Sicelo wabuyela emuva naMusa. Wabhaliswa nasesikoleni Sicelo kodvwa bekasemuva ngekwelibanga kuMusa ngoba lomnyaka wakhona lowengcile bekangafundzi. Bekawatsandza nawo emabhuku akhe kakhulu. Watitjela kutsi kumele konkhe akunike sikhatsi sako lesifanele. Kwatsi lelinye lemalanga bacedza kujima, babitwa ehhovisi kunguye Sicelo, Musa nalabanye labanye. Batibuta kutsi babitelwani kantsi babitelwa tindzaba letimnandzi. Bafike babatjela kutsi kunemacembu labafunako latsandze indlela badlala ngayo. Lawo macembu adlala ezingeni lelisetulu kulelive, i-Premier League. Bajabula kuva loko labo badlali. Kodvwa bafuna kutsi bayoqala ezingeni lekukhulisa lalawo macembu. Kwaba njalo batsatfwa bonkhe kepha bebaya kumacembu lahlukene. Kwaba sikhatsi sekutsi bahlukane Musa naye Sicelo ngoba bakhetfwa macembu lahlukene. Watibona Sicelo kutsi ngempela wenta ncono. Wafisa kuchubeka ngaleyo ndlela ngala wanaka nemabhuku akhe. Kutsi lenye lemalanga wafonela Zethu. Sthandwa sami, phela tintfo tiya ngekuba ncono kakhulu nganeno njengoba sengiyodlalela lelinye lemacembu lasedzingeni lelisetulu. Kwamjabulisa loko Zethu lobekasebangeni lekugcina, Grade 12. Wajabula kangaka Zethu yini mntfwanami? Kubuta make Zwane. Bengikhuluma naSicelo make. Oh, nisavana naloya mfana emva kwayo yonkhe lentfo leyentekile lakhaya? Cha make. Konkhe loku akusilo liphutsa laSicelo. Siyabati bantfu lababangele konkhe loku. Futsi watse wena ngingavumi kucedzelwa injabulo ngetintfo letingangifuni. Oh, kunjalo? Naka tincwadzi takho Zethu wekele mjolo, asho ahambe make Zwane. Bacala kusondzelana Juluka naye Mamsonto. Indzaba yabo yacala kucina kancane kancane. Kepha anekusaba Mamsonto kutsi lingahle ligadle kabili endzaweni leyodvwa. Wabona kuncono alisebentise kodvwa lelitfuba. Kusukela Juluka wavula sifuba sakhe kuMamsonto nangale ebhodleleni utse kwehlisa kancane. uze ucala nekuwasheka ebusweni. Judy wabona kuncono ayokwenta sicelo se-maintenance ngoba naku solo Zwane udlala mdlalo welikati neligundvwane. Wasivula leso sicelo waniketa lilanga lekutsi aphindze abuye. Afika emaphepha kuye Zwane aleso sicelo. Kwatsi makufika emalanga bacondza khona enkantolo kuyosayina. Bavumelana ngetekukhulisa umntfwana. Kute lebekangakwenta Judy ngoba atfwele matima. Zinhle watsintsa Sicelo wabuta kutsi batobavakashela nini. Watsi Sicelo bato umbala nabani kantsi? Watsi Zinhle naloya mfana lebatsi nguMusa. Mmm Zinhle sisi yini kulicala yini? Phela nami ngimuntu futsi loya mfana ubukeka anemusa njengeligama lakhe. Welele madvodza sitayicela ivutsiwe yona le. Watsi Sicelo batobatjela uma beta. Wasuka watjela Musa Sicelo kutsi ngatsi kunemuntfu losha mashushu ngaye. Wabuta Musa kutsi ngubani loyo muntfu. Wamtjela Sicelo kutsi nguZihle wakaMkhize. Kwatfolakala kutsi ngatsi tigaya ngamhlatsi munye. Tintfo tabukeka ticondza kuSicelo ngoba kwatsi emkhatsini wemnyaka wakhushulwa wayiswa ecenjini lekucala wasayina ikontileka iminyaka lemitsatfu. Wajabula ngalokwecile Sicelo abona liphupho lakhe lifezeka ekugcineni. Ngoba bekuvalwa wahamba waya ekhaya, phela sewutocala nekuhola ncono. Makafika ekhaya wenta umcimbi wekubungata imphumelelo yakhe. Weta nem, weta nemndeni wakaMdluli kutomsekela. Bajabula bonkhe kodvwa Zodwa wabukeka anemona ngako loku. Wasukuma Juluka washaya ingilazi kuze atfole indlebe. Hhayi, siyabonga kakhulu mfana wami. Uyihlo lapho akhona ujabulile kakhulu. Eh, lokunye ngitongenelela la nami ngisho lokutsite. Eh nine boMdluli nabomakhelwane ngitsandza kunatisa kutsi mine naSonto lo eh kunjalo bakwethu siyatsandzana. Nine lebenibukile awu nitawusala nikhohlwa njengesidomu esikolweni. Ngiyati beningifuna phela ngi-handsome mine mangiyibeka ngesilungu futsi anisati nakwaleso silumbi. Bahleke bantfu bashaye tandla bajabule bachubeke ngemcimbi. Babe, I'm sure this is the life you wanted us to live. Your name will rise again. Batosho kutsi ngibo bantfwana baMdluli laba. Now we can afford a meal sack, a killer swag and the pants I sack. Wish you were here to share my riches. Akhuluma ngengcondo Sicelo. Wabashiya Sicelo ngoba bekatsembise Zethu sikhatsi sabo bobabili kulenye yetindzawo tetivakashi. Wacondza khona Sicelo aphetse nesipho. Kungakahambi sikhatsi lesinganani wafika naZethu. Watsi makambona Sicelo wabamba longendansi. Atikhile Zethu nasebusweni ngatsi ingilosi. Muhle mntfwana webantfu futsi uyafaneleka uma agcokile. Babingelelane ngekugonana bacabuzane acedze amuphe leso sipho lesi bekasiphetse. Amtjele ngendzaba yekontileka lesha nekutsi sewuyovela kumabonakudze. Wajabula Zethu kubona singani sakhe senta kahle kanjena. Kusenjalo basondzelana bagonana bacabuzana kwaba mnandzi. Lokunye kwaholela kulokunye. Zethu bekayintfombi ntfo kantsi naye Sicelo bekalijaha. Bahluleka kutibamba ngenca yemiva yabo. Kwabanjalo. Batsi mabacedza laba lababili baba nemahloni. Batfula sikhashana wabuta Sicelo kutsi akatisoli na. Wavuma ngenhloko Zethu basukuma bayogeza. Kwabamnandzi mane batsi mabacedza baba nemahloni batfula sikhashana wabuta Sicelo kutsi akatisoli yini na. Wavuma ngenhloko Zethu basukuma bayogeza. Baphindza futsi. Watsi Sicelo, ngekuhamba kwesikhatsi kutoba ncono. Watsi Zethu akusiyo inkinga leyo. Amchaza lawo mavi Sicelo. Bacedza konkhe babuyela emuva. Kwaba injwayelo kubo laba bobabili njalo makafika Sicelo. Imphilo yacala kuba ncono kumake Sonto ngoba mfana wakhe sekatfola imadlana. Wacala Sicelo wazama kwakha umuti wakubo. Lenye imali abekela kuya enyuvesi uma acedza matikuletjeni. Ngala bekayintsandvokati ecenjini lakhe adlala kahle kakhulu. BoZethu naMusa bacedza kucala baya emanyuvesi yena asafundza ngoba bekasalele emuva. Zethu yamamukela enyuvesi yaseJozi, University of Johannesburg. Sicelo wamncedzisa ngendzawo yekuhlala njengoba besekalati liJozi kusuka nekuhlala. Kwatsi lelinye lemalanga atihlalele adla kwachamuka lenye intfombatana lenhle nje lebukekako yahlala eceleni kwaZethu yabingelela wavuma Zethu wachubeka ngekudla. Ngingakujoyina? Kubuta leyo ntfombatana. Ya kute inkinga. Wasondzela wahlala wabukana naZethu waphakamisa sandla afuna kuchawula Zethu. Wamukela naye Zethu. NginguZinhle Mkhize, ngihlala khona la Jozi. Wena ungubani? Futsi ngatsi ngikubonile eklasini. Kubuta Zinhle. Kwatsi asengakaphendvuli lakhala lucingo lwakhe wacela kuliphendvula ngoba bekungumake wakhe wasukuma wachela kancane. Asahleti Zinhle kwachamuka Musa, phela naye ufundza khona kuleyo nyuvesi. Watsi makasondzela wambona Zinhle kutsi nguye loya mfana lowenta ingati yakhe igijime. Wambita Zinhle wagucuka Musa waya kuye wahlala eceleni kwakhe. Phela Musa sewudvumile futsi mahloni sekute. Watsi kuZinhle umbitelani? Kumbe ufuna i-autograph? Wahleka Zinhle watsi kungasikudzala yena Musa uyoba afuna i-autograph kuye lapho sekangumlingisi lodvumile. Ngiyabatsandza bantfu labafana nawe labanenshisakalo yelikusasa. Awusho sitikhipha nini vele? Oh, awutsatsi sikhatsi ne? Wangibona kanye kodwa nyalo sewufuna kutikhipha nami?